Droonid saavad trendikamaks iga aastaga, aga mõned tavakasutajad, nagu mina, ei jõua progressi jälgida. Sellepärast minuga koos on täna asjatundjad Kaido ja Martin. Tere! Kas te saaksite mulle välja selgitada, kuidas, mille jaoks nad asjad üldse on nii suured või nii väiksed? No, nii nagu kõikide teiste asjadegagi on ka droonidega niimoodi, et kõigepealt punkt üks, mis on eesmärk, mida sa saad drooniga teha? Siin on veel võib-olla need on DJI Phantom 3, Phantom 4. Need on niisugune natuke edasi jõudnud harrastaja. Või mis sina arvad? Võib niimoodi öelda küll. Ja nad on ka nii väikesed, et sellega saab ilusti minna reisile. Nii suure drooniga ikka väga reisile ei lähe. Noh, selle suure drooniga jah, on reisimine natukene teissugune. Ja jällegi, oleneb reisist. Ehk, et, no, lennureisi puhul on ju meil teadupoolest akkude küsimus. Mm-hmm. Ja selle suurega võib-olla on natukene keerulisem, kuna akkud on suuremad. Ja. Et aga jah, suur on siis, sellepärast on ta niivõrd suur, et siin all on natukene suurem kaamera, kui võib-olla me räägime nendest droonidest. On olemas niisugune vahepealne, mis on Inspire näiteks, kus on juba võimalik kaamerat ja drooni eraldi opereerida. Ehk et ongi kaks operaatorit, üks mees lendab, teine vaatab kaamerat. Samas on ka tegelikult võimalik ka väiksemate droonidega, täpselt samamoodi, et üks operaator lendab ja teine vaatab pilti. Mm-hmm. Et küll aga siin on niisugune, ütleme siis DJI läbi aegade natukene on meil siin olemas esindatud praegu. Et kui me järjest räägime, siis vast see suurem oli kõigepealt olemas, siis tuli Phantom 3 Professional, nagu meil siin praegu näha on. Siis tuli ka Phantom 4. Küll aga meil on vahepeal toimunud siis nii-öelda DJI arenem nagu kõik teisedki. Ehk et on olemas meil DJI Mavic. Siis nüüd mõni päev tagasi tulid välja just DJI Phantom 4 Pro, Pro Plus ja Inspire 2. Ja ma just vaatasin sul Facebooki, et panid siin jõuluvanale väikse soovi, et oli seal Inspire 2. Et aga räägi, ja millest siis nüüd selline huvi? Inspire on võrreldes siis Phantom 4, mida ma isegi oman. Ta on kvaliteetsem, sellega saab teha veel paremat nii pilti kui ka videot, sest tema kaamera on rohkem edasi arenenud ja ta on oluliselt stabiilsem. Just ja just pigem sellepärast, et sealt saab välja siis nii-öelda imeda veel kvaliteetsemalt materjali võrreldes Phantom 4 või 3-ga, sest ütleme niimoodi, et nii nagu fotomaailmaski on poolkaadrid ja on täiskaadrid, siis ma võrdleksingi Phantom 4 ja 3 poolkaadriga ja Inspired juba täiskaadr sensoriga kaameraks. Just, ja Inspiril oli, ma vaatasin veel terve rida uuendusi, et kaks kaamerat, siis oli tal nii-öelda see ohutussensor ette tulnud, mida me tegelikult näeme ka Phantom 4 olemas juba olevat. Ja ülesse sensorid, veel alla sensorid, igast põnevaid uusi uuendusi oli seal. Absoluutselt, et inimesed ei vigastaks oma siis droone. Selleks on mõeldud ja tehtud sensorid põhimõtteliselt viite erinevasse nurka. Ja seal on väga palju uusi uuendusi veel. Lisaks on veel paremaks läinud Phantomi kaamera, mis justkui nagu teeb veel paremat pilti ja ka videot. Et kui kaamera läks 20,8 megabaiti, et siis nüüd ma ei mäleta enam peast palju Phantom 4 on, aga umbes 12 või 13 on see. Et ikkagi areng on selles suhtes ikka märgatav on. Ja mis on nii fotos kui ka videos on oluline kaamerate suhtes on ikkagi see dünaamiline ulatus, ehk siis kui palju nad suudavad seda pilti hiljem järel töödelda. Et see osa on läinud Phantom Prol nagu väga palju edasi arenenud. Just see Phantom Prol vist oli minu arust ka see sensor. Sensor oli siis 4 korda suurem kui Phantom 4 endal ja mehaaniline päästik vist oli. Jah, absoluutselt. Et nüüd üks suuremaid uuendusi, mida enne Phantomi seeras üldse ei olnud, on see, et ava on muudetav. Kui muidu oli ava püsivad 2,8, siis nüüd on võimalik seda muuta kuni F8. Ja see ongi selle poole pealt hea, et kui sa näiteks kas lähed päise päeva ajal filmima või pildistama või siis lumega, et siis sa paad ette ainult ühe filtri, ja sa saaki ilusti selle kõik ära teha. Muidu lihtsalt sa pead mõtlema, et kuidas neid kaadreid teha, sest kord on su päike vastu, kord on tagant, et see ikkagi muutub niivõrd palju, et see annab seda
valikuvõimalust oluliselt rohkem. Mm-hmm. Nüüd, kus me juba siin parasjagu oleme tehnilist juttu rääkinud, et aga mis küsimused sul tekivad? Kui, et ma olen kuulsin, et sa vist drooniga väga palju lennanud ei ole, samas huvi on olemas. Tegelikult ma ei ole üldse mitte kunagi drooniga lendanud, on ju. Ei ole kunagi seda lennutanud. Kuid ma tahaks väga seda võtta puhkusel ikka. Et siis sõltuvad sellest, kui kaua nagu kestab akku ja siis nagu kui mahukas ta on selles mõttes, et kui palju mälu mahub sinna. Et äkki seal on mingi kõvaketas või mingi mälukaart. Siin on nüüd jah, oleneb jällegi droonist, aga kui puhkusest rääkides vist soovitaks Mavicut, kõige väiksem, kõige kompaktsem, kuni pool tundi isegi vist lennuaega ja kuni 64 GB SD-kaart läheb siin sisse ja saab sellega teha, nii et küll saab. Ja Mavic on piisavalt väike just mõeldud nendele, kes reisivad hästi palju ja tegelikult öeldakse, et ta on isegi oluliselt väiksem kui paljud teised droonid ja selle pult on juhitav nii läbi wifi kui ka ainult põhimõtteliselt telefoniga või siis padiga. Ja ta meenutab nagu PlayStationi konsooli hästi pisikene ja põhimõtteliselt selle drooni enda, kui sa klapita kokku, siis on põhimõtteliselt võimalik ta panna endale põue taskusse. Just täpselt nii ta oli just, et selles mõttes on jah niisugune hästi kompaktne, hea kaasas panna kanda on Mavic. Küll aga jällegi, niisugused nagu me laua peal näeme Phantom-seeria omad, nendega tegelikult ei ole ka mitte mingit probleemi niimoodi minna ta kaasa võtta. Küll aga märksa nagu tülikam ta on, eks ju. Palju sa oled käinud enda drooniga? Ma olen oman drooni natukene alla poole aasta ja ma ei ole sellega väga nagu reisil ei ole käinud. Aga ma kardan, et kuna Phantomi puhul selleks on vaja ikkagi eraldi kotti, et siis nagu sellega reisida natukene tülikab võrreldes siis nii-öelda Mavicuga, mille sa võid pista kuhu iganes. Noh, näiteks arvutikotti, ma olen natuke suurem arvutikotti, viskad siin drooni kaasa ja saad teha selle hetkel, kui sul endal mugav on. Mm-hmm. Teed endale siis videod või siis fotod nii-öelda ülevalt. Ja kui ennem sa küsisid selle kohta, et kui kaua akud vastu peab, tegelikult aku kestvus oleneb täiesti sellest, et kui kiiresti puhub tuul, kui kiiresti sa ise lendad ja kas sa teed pilti ja videot, kui sa teed ainult pilti, siis tegelikult see akku kestab kauem. Mäviku puhul lubatakse kuni 27 minutit, uuel Phantom Pro lubatakse kuni 30 minutit ja ütleme, et Phantom 4-al tavalisel lubatakse kuni seal 25 minutit. Aga tegelikuses need ajad ikkagi kõiguvad seal 3-4 minutit pigem nagu vähem. Rohkem. Just. Ja siis, mis on kindlasti äärmiselt oluline, kui sa oled drooni esimest korda õhku tõstmas nii-öelda, et peab olema tuttav seadusandlusega. Igal pool lennata ei tohi. Mm-hmm. Seal, kus tohibki lennata ilma loata, on loomulikult kõrguspiirangud ja kõik erineb niisugune, ütleme, lennuseadus on see, mida sa peaksid teadma. Aga kus kaast sina niisugust infot hangid? Lennuseaduse kohta sain mina teada, kui ma esimest korda külastasin sellist kohta nagu drooniklubi ja seal oli väga selgelt oli välja toodud, kuhu peab kirjutama, kus saab infot ja nii edasi. Et tegelikult on need võimalused kõik on olemas. Kui minna natuke jälle spetsiifilisemaks, siis head tavad näevad ette selle, et sa teed endale aastase loa. See maksab riigilõivuna umbes 45 eurot, kui ma ei eksi. Ja iga kord, kui sa oled saanud selle loa lennu käest üheks korraks, siis sa helistad siis dispetserile, ütled, et mina olen see ja see, lähen nüüd lendu siit. Ja teed selle lennu ära, helistad uuesti ja ütled, et ma olen nüüd lõpetanud. Ja põhimõtteliselt nemad ütlevad, kui kõrgele sa tohid lennata ja mis on see trajektor. Ja kindlasti on olemas selline uus koht nagu lennutsoon. Sotsoon 9 Tallinnas. Jah, täpselt. Mm-hmm. Täpselt. Et seal on väga limiteeritud kõrgused, kui üldse, ja seal on väga-väga karm see. Nii et aga ütleme nii, et mine külasta Facebookis drooniklubi, sealt leiad kogu info nii-öelda, loe väga hoolikalt läbi kindlasti drooni manual, vaata YouTubeist lisaks digitargale ka drooni nii-öelda how-to videosid ja iga niisugune tarkus ja nii-öelda läbi tehtud ohutus käigud annavad sulle suurema võimalus, et sa saad ka oma drooni tagasi.
sest tegelikult väikese märkusena võin öelda seda, et kui sa täiesti esimest korda lähed lennama, kui sa oled eelneva kõik need asjad läbi käinud, siis mine näiteks, ma ei tea, maal või kuskil, kus on täiesti lage põld, et selle ühtegi maja lähima 10 kilometri raadiusest, ei ole ühtegi maja, ei ole puid ja asju, tõstad selle drooni üles ja vaatad, kuidas ta käitub, õpid kangide tunnetuse ära, vaatad, kuidas ta üleüldiselt käitub ja mida ta teeb. Ja niimoodi saad selle tunnetuse kõige paremini kätte, enne kui sa lähed kuskile kas linna või kuhugi mujale lähed lendama. Et see on alati täpselt nii nagu autosõidus, et kõigepealt sa sõidad koos õpetajaga, et õpetaja ongi see, et justkui nagu lendab kuskil mujal ja siis sa lähed sukeldad ise liiklusesse. Nii, tundub päris sisukas tänu teile ja loodame, et see vastas ka teie küsimustele.